Паддзахадон драмон театры сценӕйыл Уӕрӕсейы адӕмон артист Валерий Хлебниковы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд Цӕгат Кавказы федералон зылды симфонион оркестры бӕрӕгбонон концерт. Музыкалон коллектив равдыста «Цхинвальская осень», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ бӕрӕгбонон программӕ. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов бакаст президент Бибилты Анатолий ӕмӕ нӕ республикӕйы адӕмӕн Владимир Путины арфӕйы фыстӕг. Уважаемый Анатолий Ильич, примите сердечное поздравление по случаю Дня Республики. Этот праздник символизирует героизм народа Южной Осетии, который не в простой борьбе отстоял свое право на свободу и независимость. С удовлетворением отмечая, что отношения между нашими странами динамично развиваются на основе принципов союзничества и интеграции. Хотел бы подтвердить, что Россия будет и впредь оказывать активное содействие братскому народу Южной Осетии в решении стоящих перед ним задач социально-экономического развития, а также обеспечения региональной безопасности и стабильности. Искренне желаю вам, Анатолий Ильич, крепкого здоровья, успехов, а всем вашим соотечественникам мира и благополучия. С уважением, Владимир Владимирович Путин. Бӕрӕгбонмӕ ӕрцӕуӕг уазджытӕ арфӕйы ныхӕстӕ дзырдтой нӕ республикӕйы адӕмӕн. Ӕз зынаргъ ӕфсымӕртӕ стыр арфӕ уын кӕнын абон афтид Хуссар Фарсы Ирыстонӕн нӕу бӕрӕгбон, фӕлӕ не ппӕт бӕрӕгбон дӕр у. Ӕмӕ уын стыр арфӕ кӕнын Хуссар Фарсы, Ирыстоны Хуссар Фарсы бирӕ зын бӕттӕ мӕ зындзинӕдтӕ ӕрцыдис. Фӕлӕ иудзинады руаджы Хуссар Фарсы дӕр, Цӕгат Фарсы иумӕ уыдысты уыцы зындзинӕдты, уыцы зын бӕтты мӕ уый руаджы ам Хуссары Ирыстон сси хӕдбар бӕстӕ. Я уверен, что будущее Южной Осетии будет связано с развитием и, конечно же, с благополучием для всех граждан. Народ Южной Осетии этого заслужил. Позвольте еще раз искренне поздравить вас с этим замечательным праздником, с Днем Республики. И Президент Бибылты Анатолий бузныг загъта музыкалон коллективӕн ахӕм диссаджы изӕры тыххӕй, ӕмӕ цалдӕр музыканты схорзӕхджын кодта нӕ бӕстӕ хорзӕхтӕй. Присвоить почетное звание заслуженный деятель искусств Республики Южная Осетия Кабоеву Николаю Александровичу. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Кавказы, Дагъыстан, Цӕцӕн, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Ростовы музыканттӕ сӕххӕст кодтой сӕ иууыл зынгӕдӕр уацмыстӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ Бесты Сӕрмӕт та симфонион оркестримӕ сӕххӕст кодта музыкалон номер. Театры сценӕйыл сӕххӕст кодтой музыкалон уацмыс, кӕцы фыст ӕрцыд нӕ дуджы иууыл ӕвирхъаудӕр цау, Беслӕны трагедийыл. Залы бадджытӕ уымӕ хъуыстой лӕугӕйӕ. Хуссар Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг Павел Бекерман сӕххӕст кодта уацмыс Цхинвал. Композици сӕрмагондӕй фыст ӕрцыд республикӕйы боны цытӕн ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ ӕххӕст кӕндзысты куыд ам нӕхимӕ, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы регионты музыкалон коллективтӕ дӕр. Храни спокойный небосклон. Цхинвал, Цхинвал, любимый город мой, Цхинвал наш отчий дом, наш край родной. Цхинвал, Цхинвал, навеки я с тобой, любимый город мой. Республикӕйы боны цытӕн мадзӕлттӕ фесты бӕрӕгбонон салютӕй. Цоциты Марианна, Коцты Аидӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд. Абон.